Huh? Okay. And if our f of a is equal to 0, then what we have done? Then we multiply numerator by x into e raised to x divided by derivative of denominator. Similarly, we have done for if our f dash of a is equal to 0, same procedure is followed. Okay. Next type was capital X is equal to cos ax or sin ax. In that we have done f of 1 upon f of d into cos ax or sin ax, which was further converted into 1 upon phi of d square into cos ax or sin ax. Okay. In this form, we have replaced our d square by minus a square. minus a square. So, in this case, we have replaced our d square by minus a square. Third type was capital X is equal to x raised to m. In this, we have written 1 upon f of d into capital X. We have converted our f of d in the form 1 upon 1 plus phi d. 1 plus phi of d into x raised to m. And for this, we have used two expansion formulas, that is 1 plus x raised to minus 1, and second one was 1 minus x raised to minus 1. And by expanding this, we have derived our particular integral. Okay. And recently or in last lecture, we have seen particular integral of the form capital X is equal to e raised to x into v, where our v is a function of x. So in this we have done pi is equal to 1 upon f of d into e raised to x into capital V, and we have done e raised to x here, and d is replaced by d plus a. d plus a into v, and in this our v may be like e raised to x or sin x or cos x or x raised to m. Okay. So in this lecture, we are going to see another type of finding particular integral. So write down when particular integral when capital X is equal to x into capital V, where capital V is function of x, is function of x. Okay. So in this we are going to find our pi as pi is equal to 1 upon f of d into capital X, and we have given capital X is equal to x into capital V. So for this we have one upon f of d into x into capital V is equal to x minus 1 upon f of d
into f dash of d into 1 upon f of d into capital V. This is formula for finding particular integral of the form capital X is equal to x into capital V. Okay. So here V be any function of x. This is the formula f of d 1 upon f of d into x into capital V is equal to x minus 1 upon f of d into f dash of d and 1 upon f of d into capital V. Okay. Here is one note. First note is write down 1. Don't in any way simplify the above formula as it may leads to wrong result. Okay. Next note is when RHS is equal to x raised to m into sin ax or capital X is equal to x raised to m into cos ax, then by writing RHS as x raised to m into e raised to IAX and corresponding real or imaginary parts. Corresponding real and imaginary parts. And we all know e raised to IAX is equal to cos ax plus I sin ax. I sin AX, Ax. where cos x is Real part. and sin x is Imaginary part. imaginary part. Similarly, for e raised to minus IAX, formula is Cos ax minus I sin ax. right, cos AX minus I I sin sin AX. ax. Here also cos AX is real part and sin AX is imaginary part. Okay, see, we are dealing with the type particular integral of the form capital X is equal to small x into capital V, where our V is the function of x. Okay, in this we have the formula 1 upon f of d into x into V is equal to x minus 1 upon f of d into f dash of d into 1 upon f of d into V. Means we have given two notes also. What? जर आपल्याला दिलेला एक्झाम्पल एक्स इंटू कॅपिटल व्ही च्या टाइप मध्ये असेल तर फर्स्ट ऑफ ऑल आपण काय करणार आहे हा फॉर्म्युला अप्लाय करणार आहे ठीक आहे आणि जर सपोज दिलेल्या एक्झाम्पल मध्ये एक्स इज इक्वल टू एक्स रेस टू एम इंटू कॉस एक्स असेल तर आपण काय करणार सपोज कॉस एक्स असेल तर काय घेणार आपण वेट एक्झाम्पल घेतल्यावर तुम्हाला क्लिअर आयडिया येईल ओके हे लिहून घेताय
ओके, एक्झाम्पल घ्यायचं मॅम बॅक स्लाइड घ्या ना 1 मिनिट. ही वाली. हा येस झालं मॅम. ओके, सो एक्झाम्पल घेतलं की क्लिअर राहील. ओके, एक्झाम्पल नंबर 1, सॉल्व d square plus 4 into y is equal to x into sin x. Okay, here x into sin x. If we consider capital V is equal to sin x, then the given example is of the form capital X is equal to x into V. right. So first of all, we write the auxiliary equation for above differential equation. So auxiliary equation is काय असणार आहे, d square plus 4 is equal to 0, d square is equal to -4. So d is equal to 2i Plus or and minus. minus I, that is minus. plus minus 2i. Oh. And from these roots, our complementary function is equal to e raised to 0x, right? C1 cos 2x plus C2 sin 2x. This is our CF. Now we find the particular integral. So Pi is equal to 1 upon f of d into capital X. Okay, here f of d is 1 upon d square plus 4 into capital X is x into sin x. Okay, now we use the formula. So 1 upon f of d, फॉर्म्युला काय आहे आपला, 1 upon f of d x into capital V is equal to x Bracket x minus, right, f 1 dash upon f of d into f dash into d f dash of d bracket complete v by f into of d 1 upon f of F d into v. into v. Okay, so next step, just putting the values, we get okay is equal to x as it is minus 1 upon f of d is इंटू वी आहे ना मॅम. नाही, हे x into v ह्याच्यासाठी फॉर्म्युला आहे आपला. गॉट इट ऑर नॉट? तुम्ही वी दिलतं मॅम मागे फॉर्म्युला मध्ये Math दिली. v आहे मॅम फॉर्म्युला मध्ये. लास्टला. 1 अपॉन एफ ऑफ डी इंटू वी दिलं नंतर. नाही, पुढे आहे ना मग. अच्छा, इथे v का? हो आहे. Yes, ma'am. हा राईट. हा ठीक आहे आता. Yes, ma'am. यस, x minus 1 upon f of d is d square D2 plus 4 plus 4 wait into f dash of d 2D 2d into 1 upon f of d is d square plus 4 into capital V is sin sin x. Okay, so next step is equal to x minus 1 upon d square plus 4 into 2d. Here we replace d square by -1. -1. So 1 upon -1 plus 4 into sin x. So next step काय असेल is equal to x minus 1 upon d square plus 4 into 2d. Okay, and into काय असणार आहे sin x divided by 3 3. 3. ठीक है. Now we multiply is equal to x minus 1 upon d square plus 4 into काय असणार आहे sin x 2d into sin x divided by 3. Okay. x ला राहिली की मॅम मल्टिप्लाय. Sorry. x ला राहिलं. x ला पण मल्टिप्लाय होतं. हो, तर ठीक आहे, आपण
wait. Okay. X sin x divided by 3. आता ठीक आहे. Yes. So x sin x divided by 3 minus इथं आता 2d into sin x क्यूब खाली जर x d स्क्वेअर -1 ने रिप्लेस केला तर काय येणार आहे 3. 3 into 3. So is equal to x sin x divided by 3 minus 2 by 9 into derivative of cos x is, sorry, derivative of sin x is cos x cos x. हा आपला काय झाला pi pi and final answer काय असणार आहे y is equal to cf plus pi is our complete solution for above differential equation. So y is equal to e raised to 0x c1 cos 2x plus c2 sin 2x plus x sin x divided by 3 minus 2 by 9 cos x. Okay, given differential equation is d square plus 4 into y is equal to x sin x, and which is of the form capital X is equal to x into v. First of all, we have written the auxiliary equations, that is d square plus 4 is equal to 0, and roots of the auxiliary equations are 2i and minus 2i, and from these roots we have written complementary function, that is e raised to 0x into c1 cos 2x plus c2 sin 2x. Now particular integral is equal to 1 upon f of d into capital X. Here capital X is x into sin x, and we have formula for 1 upon f of d into x into capital V is equal to x minus 1 upon f of d into f dash of d and whole bracket, then 1 upon f of d into v. Just we have putting the value of capital V, x minus 1 upon d square plus 4 into 2d into 1 upon d square plus 4 into sin x. Here we have replaced the d square by -1. Then we get x minus 1 upon d square plus 4 into 2d sin x by 3. Just applied 2d on sin x and putting the value of a, that is -1 in d square, we get particular integral as x sin x divided by 3 minus 2 by 9 cos x. And final answer is complete solution is y is equal to cf plus pi. Okay, write down.
Okay, done with it. Done. Okay. Next example. Solve d square. Solve d square minus 2d plus 1 into y is equal to x sin x. Okay. So first of all, we write auxiliary equation for above differential equation. Okay, given equation, RHS is of the form x into V. capital V. That is, first of all, we write the auxiliary equation. So, auxiliary equation for above differential equation is d square minus 2d plus 1 is equal to 0. And roots are d square minus d plus 1 is equal to 0. d minus 1 minus 1 d minus 1 is equal to 0. That is d minus 1 and d minus 1 is equal to 0. So roots are d is equal to 1, 1. d is equal to 1, 1. And from this CF is equal to Kasnare C1 plus C2x into e raised to x. X. Now particular integral. Pi is equal to 1 upon f of d into capital X, and we have formula for 1 upon f of d into x into v is equal to x minus 1 upon f of d into f dash of d and 1 upon f of d into v. V. So next step, is equal to Castle x minus 1 upon here f of d is d square minus 2d plus 1 f dash of d Castle 2D 2D minus 2. minus 2. 2d minus 2 and 1 upon f of d 1 upon d square minus 2d plus 1 into sin x. Sin X. Okay, next step we put This or we replace d square by minus minus 1. So is equal to x minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into 2d minus 2 and 1 upon minus 1 minus 2d plus 1 into sin x. Minus 1 and plus 1 will get cancelled. X minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into 2d minus 2 and minus 1 upon 2d into sin x, and 1 upon d is nothing but
Integration. Integration. So is equal to x minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into 2d minus 2 and here minus 1 by 2 and integration of sin x is Cos X. Minus cos x. minus cos x. Next step. Directly लिहायचं आपण x by 2 into cos x बरोबर ना? आत मल्टिप्लाय केलं Yes, तर ma'am. minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into 2d minus 2 into 1 by 2 cos x. cos x by 2. Okay. Next step is equal to x by 2 cos x minus 1 upon d square minus 2d plus 1 हे 2d minus 2 आहे divided by cos by 2 आहे हे काय होईल To cancel. cancel होईल so derivative of cos x minus 2 cos x. Okay, so next step is equal to Hello, x ma'am. by हाँ तिथे only cos x येणार ना minus cos x. अच्छा हाँ right. Okay, x by 2 cos x minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into derivative of cos x is हाँ Minus sin X. minus sin x minus cos x. Okay, next step. Okay, next step काय असणार आहे is equal to x cos x minus 1 upon d square minus 2d plus 1 into काय आहे minus sin Minus x sin X minus cos minus X. cos x. Ma'am, x Now cos equal x to by x 2 by राहिले. 2. Sorry X X by cos 2 x by cos 2. X. हाँ right is equal to आता इथं काय आपण जरी सेपरेट केलं हे 1 upon d square minus 2d into काय आहे, इथं d square कशाने रिप्लेस होणार आहे Minus Minus 1. 1. त्याच्या आधीच्या स्टेपला आपण रिप्लेस करायला पाहिजे होतं सेपरेट द्यायचं का डायरेक्ट रिप्लेस करायचा Direct. ठीक आहे Direct replace करा. x by 2 cos x minus 1 upon minus 1 minus 2d plus 1 into minus sin x minus cos x is equal to x by 2 cos x minus हे minus 1 and plus 1 काय होईल Yes. कॅन्सल इथं काय राहील प्लस Plus 1 upon 2. 1 by 2 into minus sin x minus cos x. Next step काय असेल 1 upon 2d is nothing but integration cos x plus 1 by 2 integration of sin x minus integration of cos x Cos x. dx is equal to x by 2 cos x plus 1 by 2 integration of minus sin x is Cos x. cos x and integration of cos x is Sin x. sin x. So हा आपला काय झाला pi Yeah. and finally the complete solution or general solution is given by y is equal to cf plus pi. cf plus pi and our cf is y is equal to c1 plus c2x into e raised to x plus pi is x by 2 cos x plus 1/2 cos x minus sin x. Right.
येणार आहे ती. प्लीज आठवण करून व्यवस्थित दे, कारण ती लय महागाची स्त्री बिनकामात आपली वाट लागायची. काय हॅलो मॅम. ओके. हॅलो. हा, तुम्ही सांगतो म्हणलेलं ते कुठे यूज होते ते रिअल लाईफ सांगितलं नाही अजून. हा, मी पण सर्च केलं. हा मग मला तुमच्या सीएससीचं एवढे मला जे सांगू वाटेल असं नाही सापडलं. तुम्हीच ट्राय करा, मी पण ट्राय करते आणखी. कस काय मॅम, तुम्ही किती वर्ष झालं टीच करताय सब्जेक्ट? 3 वर्ष. आणि ह्याचं इम्प्लिमेंटेशन माहित नाही, म्हणजे ह्याचं रिअल लाईफ मध्ये कुठे यूज होते? रिअल लाईफ मध्ये सांगितलं होतं तुम्हाला आपल्या फर्स्ट लेक्चरला, पण तुम्ही कम्प्युटर सीएससी मध्ये विचारलं होतं ना, म्हणून मी सर्च करून सांगेन असं म्हटलं होतं. हा का, बर. पहिल्या लेक्चरला होता का तुम्ही? हा होतो की मॅम. मग त्यावेळेस मी डिफरन्शियल इक्वेशनची कॉन्सेप्ट सांगताना सांगितलं होतं. हा तर मॅम, तुम्ही पण तुम्ही असं सांगितलं नव्हतं की रिअल लाईफ मध्ये बाबा आता बाबा सॉफ्टवेअर वगैरे तयार करताना ही इक्वेशन लागते तिथं, मग इक्वेशन पुट केल्यावर ही आउटपुट येते, असं नव्हतं सांगितलं. मग तुम्ही तेच म्हटलं ना, तुमच्या सीएससी मधले मी बघून सांगेन. मी फक्त रिअल लाईफ मध्ये सांगितलं होतं. माझं असं नाहीये, मी प्रत्येक वर्षी आम्हाला M3 एकदा मेकॅनिकलला एकदा ह्याला शिकवावं लागतं ना. हा का. तुमचं आणि फर्स्ट रिअल लाईफ टाइमच मध्ये आहे. कुठे यूज होते, म्हणजे आता सीएससी सोडून दुसरीकडे बाहेर कुठे यूज होते ही ऑक्झिलरी इक्वेशन ह्याच धरलं तर? ओके. आता लॉजिक वगैरे म्हणलं तर ती यूज होते, म्हणजे आता आम्हाला आहे लॉजिक म्हणलं तर सी लँग्वेज मध्ये ती आहे, पण ही ऑक्झिलरी इक्वेशन तर मला कुठं अजून दिसलं नाही. ओके. मी उद्याच्या लेक्चरला नक्की सांगेन तुम्हाला. ओके मॅम. फर्स्ट सुरुवात मी त्यांनीच करेल, ठीक आहे, ऍप्लिकेशन. हा, कारण की मॅम तुम्ही ज्यावेळेस हे शिकवायला चालू करता ना, त्यावेळेस माझ्या डोक्यात तीच चालू होते, कारण की त्याचं इम्प्लिमेंट म्हणजे ती रिअल लाईफ मध्ये कुठंच होतंय ती, म्हणजे यूज करता आला पाहिजे ना ह्याचा. असं पण पडत असेल ना, साइन एक्स कॉस एक्स कुठं होतं, असंही पडत असेल. तसं ना मॅम, आता ही एक्झाम पुरतं झालं, म्हणजे एक्झाम दिली काय नाही, ह्याचं मी तेच खतम झालं. विचारते. आपण ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बघतो युजली, मग त्याचा रिअल लाईफ मध्ये कुठे यूज होतो हेही तुम्हाला डाऊट पडत असेल ना. हा तेच ना. म्हणजे रिअल लाईफ मध्ये यूज नाही तर का शिकायचं असं वाटतं का तुम्हाला? हा, तसं ऍक्च्युली तसं वाटतंय, कारण की पायथॉन वगैरे म्हणलं तर ते आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स वगैरे ते आपण तयार करू शकतो ना त्यावरनं काय काय. ओके. पण ह्याच्यावरनं असं मला वाटतं की ह्याच्यावरनं आपल्याला काय करता येते, असं मला विचार पडते सारखं. पण नाही, बरोबर आहे, तुम्ही त्यासाठी मी राईट विचार आहे, बरोबर आहे तुमचा विचार पडण्यास. मी उद्याच्या लेक्चरची सुरुवात ऍप्लिकेशन तुमची सीएससी असेल काय असेल यांनी करेल. मी ओके पण मॅम. सर्च करेन. ओके, बाकी काही प्रॉब्लेम नाही ना? नाही, बाकी नाही. ओके.
Done, ma'am. Shall I move forward? Are you done with it or not? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, chalo. Next example, solve d square plus 2d plus 1 into y is equal to x cos x. So first of all, we write the auxiliary equation for above differential equation as d square plus 2d plus 1 is equal to 0. D square plus d plus 1 is equal to 0. So roots are d is equal to -1 and -1 are the roots of differential equation. So from this we can write complementary function as CF is equal to C1 plus C2x into e raised to -x. Now we find particular integral is equal to 1 upon f of d into capital X. We can write 1 upon f of d into x into cos x is equal to, and for this 1 upon d into x into capital V, we have formula 1 upon f of d into x into V is equal to x minus 1 upon x minus F of D 1 upon f of d into Into f dash of d into 1 upon f of d into V. V. So next step is equal to x minus, here 1 upon f of d is d square plus 2d plus 1, f dash of d is 2D plus 2. 2d plus 2 bracket complete into 1 upon f of d is d square plus 2d plus 1 and v is cos Cos x. X. Next step, replace this d square by minus 1 is equal to x minus 1 upon d square plus 2d plus 1 into 2d plus 2 इकडे काय येईल 1 upon minus 1 plus 2d plus 1 into cos x. Next step is equal to x minus 1 upon d square plus 2d plus 1 into 2d plus 2. Here काय राहील 1 by 2 आणि 1 upon d is nothing but integration of cos x.
is equal to x minus 1 upon d square plus 2d plus 1 into 2d plus 2 into काय येणार आहे sin x is equal to sorry 2 sin x by 2 येईल ना x sin x divided by 2 minus 1 upon d square plus 2d plus 1 into 2d plus 2 into काय असणार आहे sin x by 2. नेक्स्ट स्टेप काय असणार आहे डिरेक्टली इथंच लिहायचं इथं d square is replaced by minus 1 x sin x divided by 2 minus 1 upon minus 1 plus 2d plus 1 into काय असणार आहे 2d into sin x plus 2 into Sin x. sin x divided by 2. Next step is equal to x sin x divided by 2 minus काय राहणार आहे 1 upon 2D. 2d into काय असणार आहे 2 कॅन्सल झाल्यानंतर cos x plus x plus sin x is equal to x sin x divided by 2 minus 1 half integration of cos x dx plus integration of sin x dx. So is equal to x sin x divided by 2 minus 1 half integration of cos x is sin x and integration of sin x is minus cos x, which is our particular integral. Now finally we write complete solution for above differential equation as y is equal to cf plus pi and our cf is c1 plus c2x into e raised to minus x into e raised to minus x plus pi is x by 2 sin x minus 1 half into sin x minus cos x. This is our pi complete solution. Write down this.
Okay, have you done with it? No, ma'am. Done, ma'am. Next slide. Okay, have you done with it or not? Done, ma'am. Okay, write down this example for your home. Try to solve it, okay? D square plus 4 into y is equal to x cos x. First example was d square plus 4 into y is equal to x sin x. Just, okay, try to solve it. Tell me the complementary function and particular integral.
Hello, ma'am. सांगा PI. X cos x X cos x. by 3 Huh? plus 2 by 9 Plus 2 by 9 sin x. sin x. Right. This is PI. सगळ्यांचा आला एवढा? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Okay. So in this next for today it is sufficient. In next lecture we will see, we have written one note here. When RHS is equal to x raised to m into sin ax or x raised to m cos ax. So we are going to deal with this type of, means if there is cos x, then we are written in the form of e raised to ix, and then using this form we find our particular integral. आजच्या लेक्चर मध्ये जे एक्झाम्पल घेतली त्यात काय अडचण आहे? No, ma'am. हा फॉर्म्युला फक्त लक्षात ठेवावा लागेल तुम्हाला. काय होता? PI 1/f(d) into x into capital V is equal to x minus 1/f(d). X minus राइट? हा बोला. into Right, into 1/f(d) into capital V. Okay. So at 3:30 you have lecture of DMS. So we will stop here. Hello, madam. I'm Gayatri, madam. I have joined here. Okay, okay, ma'am. Yes, you please just log out from there so I can share the screen and record the meeting here. Okay, ma'am. Okay. Okay, thank you, ma'am.